Dan kalau cuma kabin itu tuh. Tentu saja. Kita orang tentu emang. Itu yang. Tapi kalau ada orang kerja tuh tentu malah. Dewa lah. Oke, kabin. Cerah, Minum dulu. Kau masalah pang ya. Minum lah ya. Minum dulu. Kabin. Lah. Bajai. Pohon tumbang menimpa bangunan di Kecamatan Nanggalo, Kota Padang, Sumatera Barat. Kota Padang saat ini. Untuk angin kencang atau badai sekitar jam 1:30 tadi ya, Kota Padang dilanda hujan dan badai ya. Dan tentang waktu 1 jam itu beberapa titik pohon tumbang ya di Kota Padang ini. Ada beberapa daerah ya. Sampai sekarang jam 15.10 WIB itu sudah 16 titik ya yang terdampak. Ada yang kena rumah rusak ringan ya. Ada yang menghambat akses jalan. Namun untuk badai tadi, kalau dia berlanjut mungkin bertambah lagi. Alhamdulillah badai ini dapat reda jam 15 atau jam 3 sore. Nah, untuk kegiatan penanganan BPBD Kota Padang beserta Dinas Kebersihan termasuk Kecamatan Nanggalo yang berhadir di lapangan dengan kasih tertib, kita beruji baku bersama-sama melaksanakan evakuasi ini. Dan termasuk dari Dinas Kebersihan, setelah kita potong, nanti Dinas Kebersihan langsung membersihkan dan membawa ya sehingga akses jalan ini dapat jalan dengan baik lagi. Nah, begitu juga dengan rumah masyarakat yang kena timpa. Rumah masyarakat dengan timpa ini, alhamdulillah kecemasan daripada masyarakat sudah dapat kita anulir dan kita normalisasikan. Hingga saat ini ada laporan dari dampak rumah karena badai atau puting beliung gitu? Untuk rumah yang kena ya ada berapa ya, tapi saat sekarang kita masih melaksanakan pekerjaan di lapangan. Baru yang dari 16 ini baru 5 titik yang kita selesaikan. Untuk personil kita turunkan semuanya, tidak ada shift lagi. Saya hadirkan semuanya, kekuatannya penuh ya, karena 16 titik ini tidak bisa kita selesaikan 1 jam atau 2 jam, bahkan nanti bisa sampai nanti malam kita selesaikan. Yang jelas BPBD dan stakeholder lain Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.